לאמיר צוריק גיין ארויסנעמען די אלף בינה, לערנען אלף בית. רעבעלען קליינע קינדערלעך אלף, די ערשטע זאך איז, בינה, טראכט אריין, אלף, בינה. לשם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, יהיו לרצון אמרי פי, והגיון ליבי לפניך, השם צורי וגואלי, יהיו נא אמרינו לרצון לפני אדון כל. שלום עליכם, עפיסאוד נאמבער טו פון אלף בינה. ס'איז חנוכה היינט, די דריטע טאג חנוכה לעכטל ווען איך רעקארד די עפיסאוד, סאו ווען איך האב געטראכט און זיך אריינגעלייגט אין וואס איך וויל שעירן די וואך, וואס איז די וואך אריבער, וואס איז די וואך, וואס האב איך מיך געלערנט די וואך, איז אבוויעסלי געווען זייער שטארק אינפלוענסד פון אלעס וואס מ'האט געלערנט וועגן חנוכה. סאו לאמיר נעמען עפיסאודס וואס איז נוגע צו חנוכה, זאכן וואס איז נוגע צו חנוכה וואס מ'האט זיך אויסגעלערנט די לעצטע וואך, און איבערגיין אלף בינה. די ערשטע זאך וואס אונז ווייסן מיר חנוכה, וואס מ'האט געהערט פון אלס קליינע קינדערלעך א גאנצן צייט, ווען מ'קוקט אריין די לעכטערלעך, אין די לעכטערלעך איז דא די אור הגנוז. חנוכה לעכט ליגט באהאלטן א באהאלטענע אור. די אור וואס האט געשיינט ביי ששת ימי בראשית, דער באשעפער האט עס באהאלטן, עס איז באהאלטן אין די תורה, גנזו בתורה, באהאלטענע לעכטיגקייט אין די תורה. און די לעכטערלעך איז דא אין די חנוכה לעכטערלעך, ווען א איד קוקט אריין די חנוכה לעכט, זעהט ער קען ער שעפן און זיך קאנעקטן צו די אור הגנוז. סאו פירסט אוו אלל לאמיר פארשטיין, טרייען צו פארשטיין אביסל וואס איז אור הגנוז צו אונזער לעוועל. אבוויעסלי אור הגנוז האט מדריגות און פאר יעדן איינעם מיינט אור הגנוז עפעס אנדערש. אבער לאמיר טרייען וואס איז די טיפקייט וואס מ'קען אפלערנען פון פריש די אור הגנוז. ווען אונז האבן עס געהערט אלס קינד האט עס געמיינט די באהאלטענע אור. צו מיך האט עס געמיינט איי דאנט נאו, א אור וואס כ'גיי קיינמאל נישט קענען אנקומען צו ווייל ס'איז גנוז, ס'איז באהאלטן, סאו איף איטס באהאלטן דען האו קען איי, וויאזוי קען איך עס זעהן אפילו? סתם די ווארט אור הגנוז אליינס איז אביסל קאנפליקטינג, ווייל אויב איז עס א לייט און ס'איז א אור און ס'שיינט קען איך עס זעהן, אויב איז עס באהאלטן קען איך עס נישט זעהן, אויב זעה איך די אור הגנוז איז עס שוין נאו מאר גנוז, סאו וואס טייטש די לעכטיגע אור וואס איז באהאלטן? סאו, אין די לעצטע וואך האב איך געלערנט אזוי, חנוכה איז אויך א גרויסע פארט, גאנץ חנוכה איז קבעום בהלל בהודאה, די חשמונאים האבן אוועקגעשטעלט די הלל און הודאה עז די יום טוב, די יום טוב פון חנוכה איז די יום טוב פון דאנקען, די יום טוב פון גרעטיטוד, די יום טוב פון אפרישיעטן. באשעפער האט געמאכט א נס, און יעצט זעהן מיר די נס. קען זאגן, קען זאגן אויף יעדע נס קען מען זאגן, אקעי, א נס, איט העפענד, זאכן זענען געשעהן, באט אויך קען מען זיך אפשטעלן און אפרישיעטן די נס, און קבעום בהלל והודאה. איך האב געלערנט די וואך א גמרא, אינטערעסאנטע גמרא, אז די, אז די, די חזקיה המלך איז געווען א אייניקל פון דוד המלך, און ער איז געווען א גרויסער צדיק, אין זיין צייטן איז געווען די סנחריב וואס איז געקומען זיך קריגן אויף ירושלים, און ער איז געקומען אייננעמען ירושלים, געוואלט חרוב מאכן די בית המקדש, זאגט די גמרא, ביקש, די באשעפער האט געוואלט מאכן חזקיה המלך משיח, און סנחריב גוג ומגוג, און אז די פייט צווישן חזקיה און סנחריב זאלן זיין גוג ומגוג. אמרה לפניו מידת הדין, איז געקומען מידת הדין פארן אייבערשטן און געזאגט, אז דוד המלך וואס האט געזאגט אזוי סאך שירות ותשבחות, האסטו נישט געמאכט משיח, משיח איז דאך דוד מלך ישראל חי וקיים, ועריכת נר לבן ישי משיחך, את צמח דוד עבדך, ס'איז דאך דוד המלך איז משיח, סאו דוד המלך אליינס האסט נישט געמאכט משיח, גייסטו מאכן א אייניקל חזקיהו המלך אפילו איז א גרויסער צדיק און איז א מלך כשר און האסט אים געמאכט אזעלכע ניסים ער האט אבער נישט געזאגט קיין שירה פאר דיך. זאגט די מדרש, די מדרש עקספלעינט פארוואס האט חזקיהו המלך נישט געזאגט קיין שירה, אבוויעסלי א גרויסע צדיק, וואס האט ער נישט, די באשעפער האט אים געמאכט אזעלכע ניסים, וואס האט ער נישט געזאגט קיין שירה, זאגט די מדרש אז חזקיהו המלך האט פארשטאנען אז די ניסים פונעם אייבערשטן איז אזוי אבוויעס פאר יעדן איינעם, איז אזוי קלאר, און אלעס איז ניסים, ער האט זיך נישט אפגעשטעלט אויף די נס און געזאגט דא דאנק איך שירה, אלעס איז געווען אזוי קלאר אז ער האט קיינמאל נישט, ער האט אפילו נישט געפילט די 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 מושג אז מען דארף זאגן שירה. אבער למעשה פאר דעם איז חזקיהו המלך נישט געווארן געווארן משיח, און פון דארט פארציילט די גמרא ווייטער א דיסקאשען. סאו זעהן מיר אונז אויכעט אז די מושג פון משיח ווען חזקיהו המלך וואלט ווען געזאגט שירות ותשבחות וואלט ווען געדאנקט וואלט ער ווען געווען משיח וואלט ער געהאט די זכיה צו זיין משיח און אויסלייזן און ברענגען תיקון העולם. סאו די מושג פון דאנקן. די מושג פון גרעטיטוד, פון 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 פילן אפרישיעישן, און עס עקספרעסן און עס דאנקן, איז די זאך אין וואס ס'איז תלוי אז משיח זאל קומען. און ס'שטייט אויך אז די יום טוב פון חנוכה איז די לעצטע יום טוב וואס מ'האט געמאכט, און דאס איז די יום טוב וואס די לייט, די לייט, די לעכטעלעך וואס שיינט ביז משיח גייט קומען. און די אור הגנוז וואס איז באשאפן געווארן בששת ימי בראשית, דאס איז די לעכטיגקייט וואס גייט ארויסקומען ווען משיח גייט קומען, גייט די אור הגנוז זיין פאבליק, גייט צוריק ווערן נתגלה. סאו, די אור הגנוז, די לעכטיגקייט, און די הלל והודאה פון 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 יום טוב חנוכה, די גאנצע יום טוב חנוכה איז אין די מידה פון הוד, איז פארקניפט און פארבינדן. סאו, וואסערע אור איז דא אין אור הגנוז? וואסערע לעכטיגקייט איז דא וואס איז באהאלטן? וואס איז די לעכטיגקייט פון דאנקן, וואס ווען מען איז אין גרעיטפולנעס פילט מען און זעט מען די אור הגנוז. סתם אזוי א מענטש דרייט זיך ארום יעדן טאג און ער זעט זאכן אפילו וואס ער ווייסט אז ער איז זייער אפרישיעטיוו, ער קוקט אריין זיין קינד אין די אויגן, ווער איז נישט אפרישיעטיוו צו האבן א קינד זיצן קעגן איבער דיך? ווער איז נישט אפרישיעטיוו צו האבן א בעט ווי מען שלאפט, א הויז, עסן, קליידער, א קאר, אלע זאכן וואס מען האט, לופט, אטעמען, געזונט, פאר יעדע זאך וואס מען האט, א מענטש בעצם איז אפרישיעטיוו, ס'פאלט אסאך מאל אריין די קשיא פון די מענטש אליינס, פאר מיך אליינס, זעה איך עס פארוואס בין איך נישט אפרישיעטיוו, פארוואס זיץ איך יעצט און פארוואס פיל איך נישט יעצט גרעיטפול און איבערגענומען פון גרעטיטוד, פון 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 פילן דאנקבארקייט און העפי און די לאקיסט מענטש אין די וועלט. כ'האב דאך אזוי סאך גוטס, ווען איך וואלט נישט געהאט די זאכן, ווען די אייבערשטער זאל אפהיטן ס'פעלט איינעם עפעס, פעלט א מענטש, לאמיר נעמען א קליינע משל, פעלט א מענטש זיין קאר, ער האט נישט קיין קאר, זיין קאר איז געווען אין א עקסידענט, ער איז אינוואלווד, ער האט נישט קיין קאר, ס'פעלט א מענטש א קלייניקייט, ווי שטארק וואלט דיך עס געבאדערט? אזוי פרייליך און אזוי דאנקבאר און אזויפיל אזויפיל גוטע ענערדזשי קענסטו ארויסשלעפן יעדעס מאל דו האסט עס, ס'זיצט דארט, ס'איז עוועילעבל, מ'דארף אריינטאנען אין די אפרישיעישן און עס פילן אז מ'האט עס. סאו פארוואס ווען מ'האט נישט פילט מען אבער ווען מ'האט יא פילט מען נישט? וואס איז די בלאקעדזש וואס האלט אפ א מענטש פון פילן באמת גרעיטפול, פון פילן באמת איבערגענומען און דאנקבאר און לאקי צו האבן אלעס וואס ער האט? עד כדי כך אז ער זאל זיך ממש עקספרעסן אין ווערטער און זאגן איך דאנק דיך באשעפער אז איך האב דאס, איך בין איך פיל אזוי לאקי אז איך האב דאס, איך פיל אזוי לאקי אויף אפילו די פשוט'ע זאכן וואס מ'האט. ווער רעדט נאך ווען א מענטש איז באמת בלעסט און האט יעדע מענטש האט אזוי סאך זאכן צו דאנקן אויפן אייבערשטן איז פארוואס קען איך נישט פילן די גרעיטפולנעס, די הוד, די הודאה? סאו די אפעסיט פון הוד, די פארקערטע, די הוד וואס איז נפגם געווארן, וואס מען לערנט דאס אז חנוכה, די מתתיהו כהן גדול זאגט אונז די הייליגע ארי הקדוש האט מתקן געווען מידת ההוד. ווען איז די הוד נפגם געווארן? ווען יעקב אבינו האט זיך ארום געשלאגן מיט די מלאך, און די מלאך איז געווען ותקע בכף ירך עם יעקב, די מלאך האט געגעבן א האק פאר יעקב אויף די לינקע פיס, און אונז ווייס מיר אז על פי קבלה על פי זוהר הקדוש, די מענטשנ'ס באדי איז אויסגעשטעלט מיט די עשר ספירות, די מענטש'ס באדי, די פסוק זאגט אונז, די באשעפער האט געזאגט נעשה אדם כצלמינו, די מענטש דא אויף די וועלט רעפרעזענט די עשר ספירות, רעפרעזענט די געטליכע קדושה. בצלם אלוקים, יעדער מענטש האט א צלם אלוקים. און די זוהר הקדוש איז מסביר וויאזוי ס'גייט אלע עשר ספירות און די לינקע פיס איז הוד. נצח והוד תרין שוקין שטייט אין פתח אליהו. נצח והוד זענען די צוויי פיס און די לינקע פיס איז געווען ותקע בכף ירך יעקב, יעקב, און מ'האט נפגם געווארן די הוד. מתתיהו כהן גדול האט צוריק מתקן געווען די הודאה. סאו וואס איז די אפעסיט פון הוד? וואזוי קוקט אויס א הוד וואס איז נפגם? זאגט אונז די זוהר הקדוש אז ס'שטייט אין פסוק כל היום דוה, א לשון פון פעין, וכל לבב דוי וכל ראש לחלי שטייט אין פסוק, מיין הארץ איז אין פעין איז אין עגעני, אין אנגסט, פארקלאפט, וכל ראש לחלי מיין גאנצע קאפ איז קראנק, אזוי איז דא א לשון הפסוק. סאו די אפעסיט פון הוד איז דוה, איז איז עגעני, איז פארקלאפטקייט. ווען א מענטש קען נישט עקספרעסן, ווען א מענטש ווען א מענטש קען נישט פילן עפרישיעישן, עס איז דא א סערטען פארקלאפטקייט אין זיין הארץ פארוואס ער קען דאס נישט פילן, פארוואס ער שטייט נישט אויף טאקע יעדן טאג און שפרינגט ארויס פון בעט און זאגט מודה אני, איך האב צוריק מיין נשמה. ווי סעד וואלט געווען ווען דאס געשעט נישט. וויפיל פיער און וויפיל מורא און וויפיל ענקזייעטי האב איך אז דאס גייט נישט געשען. אז איך גיי נישט, א מענטש האט ענקזייעטי פון פון נישט עקזיסטן, פון שטארבן, ווי שטארק האסטו מורא? סאו ווען ס'יא געשעט יא, פארוואס האב איך נישט די זעלבע אמאונט פון אפרישיעישן? ווייל די הארץ איז פארקלאפט, ס'איז אין עגעני, ס'איז אין דוה. איז וויאזוי דרייט מען איבער פון דוה צו הוד? וויאזוי קען מען צוקומען צו צו דאנקן, עפענען די פארקלאפטקייט, עפענען די די. אנגסט אין די הארץ וואס לאזט נישט פילן די פילינגס, וואס לאזט נישט פילן ווען איך זיץ קעגן איבער מיין קינד זאל איך פילן אפרישיעטיוו פאר אים, און אבוויעסלי נאכדעם וועל איך פילן ליבשאפט פאר אים, אלעס, אלע מיינע פילינגס, איך זיץ פארקלאפט אסאך מאל דאס אויך איז א זאך, מען זיצט קעגן איבער א קינד, קעגן איבער א חבר וואס מען האט ליב, קעגן איבער א ווייב, קעגן איבער א טאטע א מאמע און מען פילט נישט קיין ליבשאפט, מען ווייסט דאך איך האב זיי ליב, איך ווייס ווי סאך, אסאך מאל ווען איך קען אריינטונען, איך ווייס ווי סאך ליבשאפט איך האב פאר דעם מענטש, באט סאמהאו איך פיל עס נישט יעצט, ס'איז א פארקלאפטקייט. ס'שטייט אין פסוק כי נר השם נשמת אדם, די נר השם, די לעכטעלע פונעם אייבערשטן איז די נשמה פון א מענטש, א מענטש'נס נשמה איז דעם אייבערשטנ'ס לעכטעלע, א לייט. ווען עס קוק מיר אריין די חנוכה לעכט, און זעה מיר א מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך, די פייער איז ביידע זאכן, סיי ס'איז א גאנצן צייט רוקט זיך עס, ס'איז פלעקסיבל, ס'איז שאקלדיג, א גאנצן צייט טאנצט עס, ס'זיצט נישט רואיג, גאנצן צייט א לעכט, דארפסט קוקן אויף א לעכט, עס שטייט נישט קיין איין סעקונד פאר שטייט עס נישט סטיל, א גאנצן צייט רוקט זיך עס און שאקלט זיך עס. פון די צווייטע זאך, איינע פון די מאוסט פיספול זאכן וואס מען קען טרעפן אויף די גשמיות'דיגע וועלט אריינצוקוקן איז אין א קליינע לעכטעלע, ער ברענט אזוי פיספול און אזוי רואיג, און ער ער ברענט, מען קען קוקן און קלאצן אויף א לעכט פאר שעות, מען קען מאכן א מעדיטעישן אויף לעכט, אריינגיין אין די זאון דזשאסט פון באטראכטן ווי רואיג און ווי שיין דער לעכטעלע שאקלט זיך. אפילו בעצם איז א לעכט זייער זייער א וואקלדיגע זאך, זייער א האקעלע זאך, א מענטש קומט מיט א קליינע פיצי בלאז און די לעכט איז נישט דא, איינער עפנט א טיר צו שנעל און די לעכט האט זיך אויסגעלאשן. ביז ער לעשט זיך אויס, ווי לאנג ער ברענט, ברענט ער מיט אזא מין רואיגקייט. וויטש איז א פאראדאקס פאר אונז מענטשן, א קעגנזאצדיגע זאך. אדער רואיגקייט איז נישט סטילנעס, איז נישט ווען ס'זיצט, ווען ס'פארהארטעוועט. רואיגקייט איז פלואענט, רואיגקייט איז ווען ס'איז דא פרי עקספרעשן, דער פייער טאנצט וויאזוי ער טאנצט, ער רוקט זיך וויאזוי ער רוקט זיך, ער שאקלט זיך מיט א רואיגקייט וויאזוי די ווינט בלאזט אים, האט ער נישט קיין רעזיסטענס, פון ווי סאך אזא סעקונדע ער בייגט זיך אהין בייגט זיך אהער, מיט א מיט א מיט א פרייהייט. דאס איז די נשמה פון א מענטש, דאס איז די משל וואס די פסוק געבט אונז, כי נר השם נשמת אדם, די נשמה וואס אונז האבן, נשמה וואס יעדע אידיש קינד האט אין זיך, נישט מעגליך צו פארשטיין מיט א גשמיות'דיגע באדי, אונז קען מיר עס נישט פארשטיין מיט אונזער מיינד, אונזער מיינד איז לימיטעד און אונזער נשמה איז אין סוף, אונזער נשמה איז קאנעקטעד צו די באשעפער וואס איז בלי גבול, סאו ווען א מענטש טרייט צו קאנטעפלעיטן און אויספיגערן זיין אייגענע ווער ער איז, ער איז זיין נשמה, און וואס איז זיין נשמה איז זייער שווער, ס'איז אין, ס'איז אלעס. אבער, די פסוק געבט אונז א משל, קוק אויף א לעכטעלע, זעסט א לעכטעלע? ס'איז נישט קיין נשמה, ס'איז א משל פון א נשמה, אזוי איז א נשמה. סאו אונז אלע אידישע קינדערלעך, אונז האבן נשמות, נשמות וואס עקספרעסן זיך פרי, נשמות וואס האבן מלא מלא פיל מיט מיט אימאושענס, מיט טאטס, מיט מחשבות, מיט פילינגס, מיט עקספרעשן. וואס קומט דורך אונז, אונזער נשמה ווייברעיט ענערדזשי, געבט ארויס ענערדזשי אריין אין אונז, געבט אונז חיות. אויב א מענטש קומט אן צו א מצב ווי עס איז זייער שווער צו פילן סערטען וואלנערבילעטיס, סערטען שוואכקייטן אבאוט זיך אליינס, זייער אומבאטאמט צו קוקן, פאריגע וואך האבן אונז גערעדט פון דזשאדזשמענט, כ'האב צוריק באקומען פון אזוי סאך מענטשן אז מ'האט געמאניטערט די לעצטע וואך די דזשאדזשמענטס, מ'איז אריינגעקומען אין א פלאץ און מ'האט געזען ווי סאך דזשאדזשמענטס מ'האט אויף מענטשן, און מ'האט געכאפט אז די אלע דזשאדזשמענטס זעה איך אויף מיך אליינס, און איך אליינס בין דאס דורכגעגאנגען פאריגע וואך, כ'האב געריעלייזט וויפיל דזשאדזשמענטס, ווי איך שטיי און ווי איך גיי און ווי איך קוק, זעה איך דזשאדזשמענטס, ס'איז אזא פעינפול ריאליטי צו כאפן אז אזוי דזשאדזש איך מיך, אזוי טראכט איך אויף מיך אליינס, איך גיי ארום און יעדע זאך וואס איך זעה אין אנדערע מענטשן, און יעדע נעגעטיוויטי, זעה איך אויף מיר אליינס, יעדע פאזיטיוויטי אויך, יעדע ביוטיפול זאך. באט ס'איז שווער זיך צו עפענען דערצו, טו אופען אפ טו איט, און אריינצולאזן אזא לעוועל פון וואלנערבילעטי, אזא לעוועל פון זיך זען די אמת. און אונז זעמיר קליינע קינדער, האט מען אזא א א וואקסט זיך אין קאפ אזא פערסאנע, א מענטש, א סערטען סענס וואס איך וויל אויסוואקסן, איך בין דאס און דאס און דאס. און א גאנץ לעבן טרייט מען, מען לויפט נאך צו זיין דאס און דאס, צו זיין דער מענטש וואס מען שטעלט זיך פאר אז מען איז, דער מענטש וואס מען מיינט אז אנדערע מענטשן עקספעקטן איך זאל זיין, מיינע מלמדים עקספעקטן איך זאל זיין, מיין פעמילי עקספעקט איך זאל זיין, איך עקספעקט איך זאל זיין ווייל אזוי, ווייל דאס ווייס איך דאס מיינט א גוטער מענטש. א מענטש באקומט געוואוינהייטן פון וויאזוי ער דארף אויסקוקן. זיך צו קענען באמת עפענען צו ווער מען איז עכט, קען זיין א פעינפול פראסעס, ווייל קען זיין גייסט מ'גייסט טרעפן דארט זאכן וואס שמעקט נישט, איך רעד פון מיך, ס'קען זיין איך גיי טרעפן דארט זאכן וואס איך שמעק נישט אז ס'עקזיסט דארט, דזשאדזשמענטס וואס איך שמעק נישט אז ס'עקזיסט דארט, דאוטס וואס איך וואס איך וויל נישט זעהן. Thoughts וואס איך וויל נישט האבן באט ס'איז דא, כ'האלט עס נישט ביים רעקאגנייזן. Emotions וואס איך וויל נישט פילן באט ס'איז דא. צו ס'איז סעדנעס, צו ס'איז fear, צו ס'איז anger, אויפגערעגט אויף certain מענטשן. כ'וויל עס נישט פילן, איך ווייס אז איך וויל נישט זיין אין אזא פלאץ ווייל איך ווייס אז מ'טאר נישט זיין angry, און מ'טאר נישט זיין sad, מ'טאר נישט זיין אויפגערעגט, מ'טאר נישט זיין אנגעזעצט, מ'דארף זיין בשמחה. און מ'ווייסט שוין היינטיגע צייטן אז מ'דארף דאנקען אויך, סאו כ'וועל זאגן thank you השם, באט כ'וועל נישט פילן די emotion וואס ליגט אונטער דעם וואס וויל יעצט זיך express ן. Because because עס שטימט נישט מיט ווער איך טראכט אז איך דארף זיין, אדער מיט ווער מיט וועם איך וויל זיין. און דאס create א מורא'דיגע הארטקייט אין א מענטש ווייל ער פארקלאפט זיך, און ער פילט נישט זיינע emotions, און ער טראכט נישט זיינע thoughts, און ער איז disconnected פון ווער ער איז. Which קומט אויס אז א גאנצן טאג act מען צו זיין א certain מענטש וואס מען איז נישט. זייער שווער זיך אריינצולאזן און באמת זיך לאזן זיין ווער מען איז, זיך עפענען צו אלע vulnerabilities, צו אלע מיינע doubts, צו אלע מיינע פחדים, צו אלע מיינע anxieties, צו אלע מיינע emotions. ווייל קודם דארף מען דורכגיין א הארטע reality check פון ווער מען איז פאר איך קען מיך עפענען. נאר נאכדעם וואס מען וואס א מענטש עפנט זיך און פילט זיין sadness, פילט זיין loneliness, פילט זיין loneliness, אזוי סאך מענטשן דרייען זיך ארום פילן lonely, lonely ווייל מען האט נישט קיין מענטש מיט וועם מען קען express ן די די וויאזוי איך פיל עכט, און וואס איך טראכט עכט, איך דארף א גאנצן צייט זאגן וואס איך מיין אז מען expect יעצט צו זאגן אדער וואס איז וואס איז מען מעג express ן אין ריאלע וואס ס'הייסט נאך נארמאל אין די conversation פון wherever איך דריי מיך פון friends, נאר יענץ קען איך express ן, באט איך בין אזוי lonely איך האב אזוי סאך מער פון דעם. מער פחד, מער anxiety, און מער ליבשאפט, און מער appreciation, און מער purity ווי ווי מען express ט סתם אזוי. Which create א מורא'דיגע blockage פאר די מענטש ווייל ער קען זיך נישט free express ן. הערט מען אויף, וואס געשעט איז מען הערט אויף צו פילן די אייגענע emotions. מען הערט אויף צו טראכטן צו וויסן וועלכע thought איז מיין thought און וועלכע thought טראכט איך ווייל איך מוז טראכטן, און וואס האלט איך און וואס וויל איך האלטן און ווי האלט איך ביי דערביי actually ווי שטיי איך אויף די וועלט און וואס וויל איך האלטן. ווי וויל איך האלטן? ווי וויל איך שטיין אויף די וועלט? נאר נאכדעם וואס מען עפנט זיך אויף און מען איז גענוג vulnerable, מען איז גענוג, מען איז גענוג ווייך צו זען די אמת'ע מציאות, נאר נאכדעם קען מען אויכעט experience ן עכטע love און עכטע appreciation און עכטע joy. עכטע פרייליכקייט, עכטע שמחה, א שמחה פון א יעדע זאך קען ברענגען א מענטש שמחה, נאר נאכדעם קען מען זיך אויפוועקן און פילן אלעס וואס מען פילט, אויב מען block ט זיך א גאנצן טאג, און מען distract זיך א גאנצן טאג, צו ס'איז מיט מיט די phone, צו ס'איז מיט e-cigarettes, צו ס'איז מיט smoke ן, צו ס'איז מיט יעדע זאך אין די וועלט וואס קען זיין א distraction, צו סתם conversation, שמועסן, רעדן, רעדן איז אויך א ריזיגע distraction, מען רעדט און מען רעדט און מען רעדט נישט צו זיין שטיל און אריינטראכטן און פילן און לאזן פילן וואס וואס ס'וויל זיך יעצט express ן, צו אין די הארץ צו אין די קאפ. נאכדעם וואס א מענטש לאזט דאס אריין עפנט זיך אויף א נייע אור, עפנט זיך אויף די אור הגנוז וואס איז באהאלטן אונטער די אלע anxiety, אונטער די אלע fear, אונטער די אלע vulnerabilities, אונטער די אלע feelings וואס וויל זיך נישט פילן, אונטער די אלע זאכן איז באהאלטן, דארט ליגט באהאלטן פילן עכט ליבשאפט, פילן עכט פרייליכקייט, פילן עכטע gratitude, appreciation, הודאה, דאנקבארקייט, דאנקבארקייט plain פאר די existence, דעמאלטס קען מען אריינטאנען וואס די גמרא דרשנ'ט אויף כל נשמה ונשמה, כל נשימה ונשימה תהלל קה, אויף די פסוק כל הנשמה תהלל קה, זאגט די גמרא כל נשימה ונשימה תהלל קה, imagine לעבן אין א אין א state, אין א אין א vibration ווי אויף יעדע אטעם פילט מען נאכאמאל דאנקבארקייט צו קענען דאנקן דעם אייבערשטן thank you השם פאר די אטעם, און פאר די אטעם און די happiness די excitement וואס אזא מענטש האט, דעמאלטס ווערט פקודי השם ישרים משמחי לב, די פרייליכקייט אז מען קען דאווענען, פרייליכקייט אז מען קען express ן emotion, פרייליכקייט אז איך בין אהיים געקומען, איך זע מיין ווייב, איך זע מיינע קינדער, איך זע די supper אנגעגרייט אין front פון מיר, איך זע די חנוכה לעכטלעך, איך זע די, איך זע אלעס, איך זע מיין קאר, איך זע מיין אנגעטועכץ, מיין קליידער, די עסן אויפן טיש, הערליך, מען קען זיין דאנקבאר פאר אלעס. נאכדעם וואס א מענטש לאזט זיך פילן וואס ער פילט. So די אור הגנוז, די וועג וויאזוי איך האב עס פארשטאנען אביסל קלארער דאס יאר איז, די אור, די לעכטיגקייט וואס איז באהאלטן נאך אלע שוועריקייט וואס א מענטש לויפט אוועק פון. ווען איך stop אוועק לויפן פון מיינע שוועריקייטן, ווען איך face מיינע שוועריקייטן, איך face מיינע judgments, איך face מיינע doubts. מיינע ספיקות, מיינע ענקזייעטיס, מיינע פעיר, נאכדעם ווילאנג איך לייקן דאס בין איך פארקלאפט, בין איך פארמאכט, מיין הארץ איז נישט אפן, מיין הארץ פילט נישט גארנישט. נאכדעם וואס איך עפן דאס און איך לאז מיך דאס פילן, נאכדעם פאנג איך אן פילן, צוזאמען מיט די אפנקייט קומט די אפנקייט פאר פרייליכקייט, די אפנקייט פאר קאנעקשאן, די אפנקייט פאר פרענדשיפ, די אפנקייט פאר שלום בית, די אפנקייט פאר חינוך פון א גוטע פלאץ, פון א רואיגע פלאץ, פון עכט איבערגעבן. נאכדעם קומט עס. און דאס איז די אור הגנוז וואס ליגט באהאלטן אין יעדע מענטש. כדי א מענטש זאל קענען עקספיריענסן זיין אייגענע לעבן, דארף ער זיך עפענען צו ווער ער איז, מיט אלע זיינע שוואכקייטן, און זיך עקסעפטן, און זיך עקסעפטן און רחמנות האבן אויף זיך אליינס, האבן קאמפעשאן פאר זיך אליינס, אז ער איז א יומען ביאינג, א חלק אלוקי ממעל. בעסער געזאגט, ער איז א חלק אלוקי ממעל, איז א נשמה, ער איז א נר השם נשמת אדם, וואס קומט בכלל נישט פון די רעלם אוו עקזיסטענס, ער קומט נישט פון א פיזיקל וועלט. ער, איך אליין, איך בין נישט קיין באדי און איך בין נישט מיין נאמען. איך בין א חלק אלוקי ממעל וואס לעבט אויף די וועלט, וואס דארף מאכן סענס צו לעבן אין א פיזיקל וועלט. וויטש איז אזא שווערע זאך צו נעמען א נשמה וואס קומט חצובה מתחת כסא הכבוד, וואס קומט פון נהנה מזיו השכינה, וואס קומט פון שלום, פון פיס, פון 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 ברכה, פון די פון די בעסטע פלאץ אין די וועלט, חצובה מתחת כסא הכבוד, און פלוצלינג איז ער דא אין אמעריקע צו אין וואטעווער לאנד ער איז, און אויף די פיזיקל וועלט, און ער דארף נעוויגעיטן יעדן טאג א דזשאב, און ער דארף נעוויגעיטן יעדן טאג גשמיות'דיגע זאכן, לעבן אין א פיזיקל באדי, די באדי האט נידס און די וועלט האט נידס און מ'דארף מאכן געלט און מ'דארף זיך אויסקומען מיט פרענדס, מ'דארף אזוי סאך זאכן, ס'איז א שווערע זאך פאר א נשמה דורכצוגיין דא. סאו ווען מ'לייקענט נישט די די רעזיסטענס, די הייליגע בעל התניא זאגט, די הייליגע אלטע רבי פון ליובאוויטש די בעל התניא זאגט א ווארט מודים, א מענטש קומט זאגן מודים אנחנו לך, כ'בין מודה, הודאה איז א לשון פון דאנקבארקייט און איז א לשון פון עדמיטן, פון איך בין מודה. כ'בין מודה, מודה אני לפניך, כ'בין מודה באשעפער אז דו ביסט דער וואס געבט מיר חיות, דו ביסט מיין שטארקער, דו געבסט מיין נשמה על חיינו המסורים בידיך ועל נפלאותיך ועל ניסיך שבכל יום ויום, אויף די ניסים וואס דער באשעפער מאכט אונז יעדן טאג, וואס אויב מ'עפנט זיך אויף און מ'לאזט זיך זען די ניסים, מ'לאזט זיך פילן די ניסים, זעט מען די ניסים, יעדן איינציגסטן טאג מאכט דער באשעפער ניסים פאר יעדן איינעם, אלעס איז א נס. די גאנצע צוזאמשטעל פון די פון פון וויאזוי די מענטש לעבט און און וויאזוי ער קומט זיך אויס מיט זיינע מענטשן אלעס איז ניסים יעדן טאג יעדן טאג געקענט גיין עפעס ראנג און אלעס איז געפארן מסודר און ווען ס'איז געגאנגען ראנג איז דאס אויך געווען וויאזוי א נס וויאזוי ס'האט געדארפט געשען על ניסיך שבכל יום צו צו זיך עפענען צו די הודאה צו עדמיטן פרעגט די בעל התניא וואס עדמיטסטו איינער געהאט א ספק פארקערט אז ער נישט דער באשעפער? וואס הייסט מודים אנחנו לך איך דאנק דיך באשעפער מודה אני איך דאנק דיך פאר די נשמה ווער האט געהאט א ספק פארקערט? אין די גמרא איז דא א כלל אז מודים מכלל דפליגי, אויב א מענטש זאגט איך בין מודה צו דיר מיינט אז פריער איז געווען א מחלוקת, ווייל אויב פריער איז נישט געווען קיין מחלוקת וואס דארפסטו מודה זיין? זאגט דער בעל התניא יא, מודים מכלל דפליגי, די מושג אז א מענטש אז א איד שטעלט זיך אויף און זאגט מודים אנחנו לך, זעה איך פון דעם אז די וועלט, די פלעין עקזיסטענס וויאזוי די מענטש לעבט יעדן טאג אויף די וועלט, איז דפליגי, איז זאגט פארקערט פון דעם. א מענטש דרייט זיך ארום אויף די וועלט, די וועלט שרייט אז נאר איך עקזיסט. ווען מען גייט ארויס אין די גאס און מען שמועסט און מען וועג וויאזוי מען דרייט זיך ארום אין די וועלט, דרייט מען זיך נישט ארום כאילו מ'איז א נשמה עקזיסטן אויף די וועלט, מען דרייט זיך ארום כאילו דאס בין איך, איך בין דא, דאס איז מיין דזשאב, מיט דאס מען אידענטיפייט זיך מיט די וועלט. קומט מען זאגן מודים מכלל דפליגי, ניין איך בין מודה און איך ווייס אז מודה אני לפניך דו האסט מיר געגעבן א נשמה, שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אומנותך. איך בין מודה, איך עדמיט אז איך בין נישט פון די פלאנעט, איך בין א נשמה וואס דרייט זיך ארום דא. און ווען א מענטש עפנט זיך אויף צו דעם, צו פילן די דאנקבארקייט און די הודאה, דעמאלטס, דאס איז א אור הגנוז, א אור הגנוז וואס ליגט באהאלטן אין די תורה, די אור הגנוז ווייל די תורה מיט די מיט די אידישע נשמה זענען איינס, עס שטייט אין זוהר הקדוש אורייתא קודשא בריך הוא וישראל חד, די תורה דער באשעפער מיט די אידן זענען איינס. ס'האט עס באהאלטן אין די תורה, און האט עס באהאלטן אין די אידן. דער הייליגער בעל שם טוב זאגט אז ישראל איז ראשי תיבות יש שישים ריבוא אותיות לתורה, און יעדע איד האט א שורש אין איין אות פון די תורה. ס'האט עס באהאלטן אין יעדע אידישע נשמה אין זיין שורש פון ווי ער קומט, דארט ליגט באהאלטן אור הגנוז, אין אונז. און ס'איז און ס'איז א גאנצן צייט אור און א גאנצן צייט גנוז, ווייל די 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 רעזיסטענס און די שוועריקייט וואס איך דארף דורכגיין זיך צו עפענען, זיך צו לאזן פילן, זיך צו לאזן טראכטן, זיך צו לאזן עקזיסטן, זיך צו עקספרעסן פרי, די רעזיסטענס גייט נישט אוועק. סאו ס'איז א גאנצן צייט די לעכטיגקייט וואס קומט פון דעם אז איך עפן מיך אויף און איך ארבעט, איך האב נישט מורא צו זיין וואלנערבל, איך האב נישט מורא צו פילן מיינע פילינגס, איך האב נישט מורא צו פעיסן מיינע ענקזייעטיס און מיינע דאוטס, צו מודה זיין אז דאס איז ווי איך בין יעצט און דאס פיל איך יעצט, און דורכגיין און עס פראסעסן. און נאכדעם ווען מען גייט דורך דאס קומט מען צו צו די גנוז, די באהאלטנקייט, צו די אור, די לעכטיגקייט וואס איז יעדע אידישע נשמה, די פיוריטי, די אינעסענס וואס יעדע איד ווייסט ביי זיך וואסערע גוטע אינטענשאנס און וואסערע הייליגע רצונות ער האט, ווי ווייט ער וויל גיין, און וויאזוי ער וויל דינען די אייבערשטער מיט זיין גאנצע הארץ. יעדער איינער ווייסט עס ביי זיך, ער פילט אז עס איז אזוי ווייט פון מיר, ווי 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 איז עס? ווי קען איך אנקומען דערצו פון ווי איך שטיי יעצט? רילייזן אז פון ווי איך שטיי יעצט מיט די אלע זאכן, אויב איך עקסעפט מיך, אויב איך בין, אויב איך, אויב איך עדמיט, איך זאג מודים, איך ווייס אז איך בין דא, איך ווייס אז דא עקזיסט איך, איך עדמיט אבער איך דאנק דיך אז פון דא קען איך טון מיין עבודה צו באשיינען מיין אור הגנוז, זיך צו עפענען, צו זיין מער וואלנערבעל, צו פילן און און צו עקספיריענסן אלעס וואס גייט פאר ארום מיך. און אזוי דרייט מען איבער פון דוה צו הוד. פון דוה, פון עגאני, פון א פארקלאפטע הארץ, צו הוד, א ביוטיפול אפענע פרי עקספרעשן, שיינקייט איז הוד, הוא הודה, דאס איז די שיינקייט ווען א, אזוי זאגט רשי ווען א צדיק, יציאת צדיק מן המקום עושה רושם, ווען א צדיק איז בעיר הוא הודה, איז דאס די שיינקייט, א צדיק פלעין דינט דעם אייבערשטן אן קיין שום אן קיין שום אן קיין שום רעזיסטענס, ער דינט דעם אייבערשטן מיט זיין פול עקספרעשן, ער דאווענט זיין פול זיך, און ער אלעס וואס ער לעבט לעבט ער זיין פול זיך. זאל די אייבערשטער העלפן זאל מען קענען זוכה זיין צו זיין די מדריגה פון א צדיק, צו זיין הוא הודה, צו קענען זיין אפן, קענען זיין וואלנערבל, קענען פילן ווער אונז זעמער, קענען דאנקען דעם אייבערשטן, קענען צוקומען דורכצוגיין די דאס, צו קענען פילן דאנקבארקייט פאר יעדע זאך וואס מען האט, ס'זאל זיין על כל נשימה ונשימה, אויף יעדע אטעם, אויף יעדע ברעט, זאל מען קענען דאנקען די אייבערשטער, און זאל מען קענען אין די חנוכה זע אריינקוקן אין די לעכטעלעך און זען אונזער שיין, זען די אור הגנוז וואס ליגט באהאלטן אין אונז, די נשמה וואס ליגט באהאלטן אין אונז, וואס איז א פך שמן טהור, וואס די יווני האט נאך קיינמאל נישט צוגעטאטשט. ס'איז פארזיגלט מיט די חותמו פון כהן גדול, די חלק פון אין אונז וואס האט אזעלכע הייליגע אינטענשאן, אזעלכע הייליגע רצונות, אונז זאל מיר דאס זען און לאזן דאס זיך עפענען, נישט מורא האבן דאס זאל אריינקומען און מ'זאל מ'זאל זיך לאזן עקספרעסן, יא, איך יעצט פיל איך ווי איך וויל דאס טון, און איך גיי און איך גיי עס טון אפילו ס'שטימט נישט מיט די פערסאנע וואס ליגט אין מיין קאפ פון ווער איך בין. טעמו וראו כי טוב הוויה, פארזוכט וועט איר זען אז דער אייבערשטער איז גוט. טעמו וראו כי טוב הוויה, פארזוכט וועט איר זען אז דער אייבערשטער איז גוט. וועלקאם טו די שאלות און תשובות אפטיילונג פון די אלף בינו פאדקעסט. דא האב איך ארויסגעלייגט א אימעיל אלף בינו קיו עי עט דזשימעיל ווי מענטשן האבן אריינגעשיקט שאלות, שאלות וואס איך גיי איבערלערנען, וואס איך לערן איבער, און און מיר טרייען צו טרעפן טיפערע תירוצים אויף די שאלות, טיפערע פארשטאנדונגען, שאלות פון אלע מיני שאלות איז אריינגעקומען. באט איך קען נישט ענטפערן אלעס אויף אמאל, איך קען נישט אזוי סאך לערנען אין איין וואך, גוטע קאנסעפט, ריזיגע קאנסעפט, סאו איך האב אויסגעפיקט איין שאלה, וואס די שאלה איז געווען האב איך רילעיטעד צו, ס'איז אויך רילעיטעד אביסל צו אונזער היינטיגע שיעור, סאו וועל איך פרעגן די שאלה, אזוי ווי מ'דארף לערנען אלעמאל מיט א חברותא, מ'קען נישט לערנען, ס'איז נישט מעגליך צו לערנען אן א חברותא, א נשמה אויף די וועלט קען נישט אויספיגערן זיין וועג אליינס אן א העלפ. אן ריפלעקשאנס פון אנדערע נשמות, אן ריפלעקשאנס פון גוטע חברותות מיט וועם מען לערנט. סאו האב איך געברענגט מיין גוטע פרענד, גוטע חברותא מיט וועם איך האב דורכגעטון און איך טו דורך אסאך פון די נושאים, און זאל מען קענען צוזאמען הערן די קוועסטשן און איבערשמועסן און איבערלערנען די ענסער. וועלקאם יענקי ברייער. טענק יו, טענק יו הערשי, טענק יו פאר די אינספירעישאן דעט יו אר, טענקס פאר אינספיירינג מי צו זיצן דא ענד דו דיס וויט יו, ענד בינג עיבל טו עסק די קוועסטשען און אם ירצה השם די אייבערשטער וועט אונז געבן די ענסער. טענק יו, טענק יו יענקי, אפרישיעט. סאו וויל גאו אן טו די פירסט קוועסטשען, פירסט אימעיל. פירסט, טענק יו פאר די קארעדזש יו העוו טו פעיס יור טערסט ענד לעטינג יור סערטש טעיק יו אן א סערטש ענד נאט קוויטינג די וואויס דעט סיקס ענד די יומיליטי דעט איט טעיקס טו טינק לאוד אינטו א מייקראפאן. Can I write my question in English? I guess I will. Just easier on my keyboard. It's been way too long of a search with way too many information, techniques, aha moments, hopes of getting closer. New books with a new fate on my journey. So much deep understanding, so many tastes of light. I'm at a stage where I really don't know what to do. Where am I going? What is it? How do I get this real מנוחת הנפש, where I do get a real געזונטקייט מיט מיר? How am I satisfying my days? How do I get to want something so real that it stays with me for more than just a few days or weeks? How do I get to a point my finger at my growth? So many techniques and truths, so many books and ways. All was good till my hunger pointed me to a different book. How do I get to know what it is first and what is second? How do I get to know beis without losing aleph? I wish I have a Rebbe that can teach me and guide me and דערהייב me. לילה טוב. Whoa. First, first of all, שכוח פאר די acknowledgement און פאר די compliment און פארן זאגן און express ן פאר מיר וואס איך טו. Thank you. Second of all, מען זעט פון דיין question אז דו האסט זייער אסאך ארבעט געטון. די וועג וויאזוי דו express סט זיך, די וועג וויאזוי דו פרעגסט, דו טוסט, דו ביסט א עכטע מבקש און דו זוכסט. And I'm sure דו האסט אלעס וואס דו האסט געזען, the thirst and the search that led you on a search, and the hunger, אלע זאכן exist ן זיך. מען זעט אזוי שטארק ווי דו ווילסט satisfy ען דיינע טעג, און דו ווילסט טון עכטע, real ארבעט מיט א מנוחת הנפש'דיגע פלאץ. So איך וועל איבערשמועסן די question, די וועג וויאזוי מיין existence האט עס פארשטאנען. די question וואס איך האב פארשטאנען איז, מען וויל ארבעטן אויף זיך, האט אנגעפאנגען ליינען נאך א book, געהאט נאך א aha moment, געטראפן נאך א מענטש און גע realize ט נאך עפעס amazing ideas, אזויפיל tastes פון light ווי דו explain סט עס, גע taste ליכטיגקייט, שוין געפילט דארט ווי איך וויל אנקומען, איך האב עס שוין געפילט אמאל. און נאך אלץ נאך די אלע זאכן זיץ איך נאך אין confusion און איך בין אזוי צעמישט פון where, ווי גיי איך, ווי קום איך, וויאזוי satisfy איך מיינע טעג, וויאזוי קען איך אנקומען צו דער פלאץ ווי איך וויל גיין, ס'איז א confusion, ס'איז א צעמישעניש. און נאכדעם express סטו, דו ווילסט האבן א רבי וואס זאל דיך דערהייבן, הלוואי ווען דו האסט געקענט האבן א רבי וואס זאל דיך דערהייבן. So אן די ערשטע פיל איך ווי ס'איז ממש א סייעתא דשמיא, ס'איז אריינגעפאלן אזוי צוזאמען מיט די שיעור, אפשר די פאקט אז כ'האב געליינט דיין question פאר די שיעור האט געמאכט אז ס'זאל זיין אזוי intertwined, but אזוי connected. But אין די שיעור האבן מיר געשמועסט וועגן א מענטש, יעדע מענטש וואס בויט זיך א persona, אז איך walk ארום מיט א persona פון ווער איך בין. So קודם ווען א מענטש פאנגט אן טון work, face ט ער זיין negative persona מיט זיינע judgments וואס ער האלט אז ער איז good for nothing און ער האלט אז ער איז א שמאטע און אז ער האלט אז ער האט נישט אזוי סאך חסרונות און ער האלט יעדער איינער מיט זיינע זיינע negative beliefs וואס ער האט אויף זיך. So מען פאנגט אן לערנען א book, א ספר, א interesting concept, מען פאנגט אן אויסהערן א שיעור, מען גייט צו א workshop, מען גייט מען רעדט מיט א מענטש, מען באקומט א געוואלדיגע idea, מען פאנגט אן לערנען עפעס א נייע ספר, עפעס א נייע, מען באקומט א idea און knowledge, און די קאפ ווערט אנגעפילט מיט knowledge, און מען like יעצט האב איך עס, יעצט פארשטיי איך אז נישט יענץ איז איך, דאס בין איך, די נייע קאנצעפט, דאס בין איך, מיט דעם פאנגט מען זיך אן identify ען. וואס קען געשען איז אבער, אז מען זאל create ן א נייע persona, א פרישע נישט איך, א פרישע coat, א פרישע לבוש פון ווער איך דארף זיין. יעצט, וויבאלד איך בין א מענטש וואס וואס טוט work, וואס ארבעט אויף זיך, וואס לערנט, וואס לערנט חסידות, וואס ליינט books, וואס טוט זיך אריין און קריכט אריין אין מיך, גייט צו מענטשן און רעדט און שמועסט מיט מענטשן וואס זענען אויך אין די topic פון ארבעטן אויף זיך אזוי שטארק. So יעצט מוז איך שוין זיין דער מענטש פון די אלע knowledge וואס איך ווייס. איך דארף שוין זיין רואיג, איך דארף שוין נישט רעדן צו סאך, איך דארף שוין נישט ווערן גע bother ט ווען מענטשן טשעפען מיך, איך טאר שוין נישט זיין sad, איך דארף שוין נישט, איך דארף שוין האבן די אלע זאכן מסודר. דאס איז די נייע persona וואס בויט זיך אין א מענטש. וואס disconnect אים נאכאמאל פון א אנדערע angle פון ווער איך בין. פון צוריק ווער איך בין. די confusion וואס דו פילסט יעצט איז א part פון דיך. און די טרייען צו זוכן די real מנוחת הנפש איז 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 זאגן basically אז וואס איך האב יעצט איז נישט. ס'איז נאר ווי איך וויל גיין, יענץ איז. ס'איז ווען מ'נעמט אראפ די coat פון זיך וואס יעדע מענטש דרייט זיך ארום, ווען איך נעם אראפ פון מיך מיין coat פון וויאזוי איך דארף אויסקוקן, וואס צוויי יאר צוריק איז דאס געווען איין מין coat, דעמאלטס האב איך געמיינט איך דארף דאס זיין, היינט האב איך א פרישע, גאנצע נייע פערסאנע אויפגעבויט אין מיין coat פון ווער איך דארף זיין, און ווען איך נעם דאס, ווען איך האב דאס אן, בין איך disconnected, פיל איך, קען איך נישט ארייננעמען קיין concepts, because איך דארף שוין זיין. איך act שוין כאילו איך בין, כ'האב שוין pressure צו זיין יעצט calm, וויאזוי קען איך זיין calm אויב כ'האב pressure צו זיין calm? איך דארף זיין present, איך מוז, ווען א מענטש רעדט צו מיך דארף איך אים אויסהערן מיט מיין גאנצע הארץ because איך ווייס שוין וואס מיינט אויסהערן, און אזוי expect מען פון זיך און מען וויל ווידער נישט זיין ווי מען איז, די אויסטוהן די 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 coat, אויסטוהן די לבוש פון ווער איך דארף זיין, און זיין ווער איך בין. און עס זעהן וויאזוי איך בין, זעהן די confusion פארוואס ס'איז, זעהן די די ליינען די book און נישט האלטן דארט פארוואס ס'איז, און קענען appreciate ן אז ברוך השם אז איך האב יעצט געליינט די book און איך האב נאך א tool וויאזוי איך קען מאכן די מענטש וואס איך בין יעצט into די מענטש פון וואס די די ספר, די aha moment, די זאך וואס איך האב יעצט realized, described. און די די process אליינס פון appreciate ן די פלאץ ווי איך בין יעצט און די עבודה וואס איך טוה יעצט, די פכים קטנים וואס יעקב אבינו האט געוואלט גיין אויפ pick ן, די קליינע פכים, די קליינע זאכן, די appreciate ן די זאכן פון ווי איך בין יעצט, מאכט מער satisfied, מאכט מער, מאכט מ'זאל appreciate ן די ארבעט וואס מ'טוט ביז מ'קומט אן צו whatever real מנוחת הנפש איז, מאכט מ'זאל האבן מנוחת הנפש יעצט אן די וועג אנצוקומען. די וועג אהין איז די פלאץ ווי דו ווילסט אנקומען. די journey איז די destination אויף ענגליש. so thank you פארן פרעגן דיין question, ווייל יעצט בין איך קלארער מיט דעם. כ'האב אליינס געפרעגט די question צו מיך אליינס און מיט מיין חברותא, און יעצט האבן מיר עס אויסגעארבעט צוזאמען, און יעצט זעמיר אונז קלארער מיט דעם. שטימט יענקי? It's being present, it's being present in the moment while we are on the journey, ביז אונז וויל מיר אנקומען צו ווי אונז ווילן אנקומען, appreciate ן אונז יעדע moment וואס אונז האבן מיר, און אונז ווייס מיר אז יעדע זאך אויב ס'איז א challenge, אויב ס'איז א confusion, אויב ס'איז א א פרעה, א נחש, ווייס מיר אונז אז דארט איז דא עפעס, that's where there's a gift for us to look in און stop און just זעהן, זעהן וואס איז דארט, און אריינגיין אין א meditation, אדער אריינגיין אין א וואס איז די confusion, פארוואס פיל איך די וועג, פארוואס בין איך lost, און נעמען די אלע tools וואס מ'האט זיך געלערנט, אלע aha moments, אלע books, אלע ספרים, אלע חברותות, take every single moment and cherish it and appreciate moment by moment by moment, that's all we have, ס'איז אין די moment, that's the gift that we have. זוכן די אור הגנוז within די confusion, ווען ס'איז גנוז, ווען ס'איז די confusion דא אונטער דעם, גראד behind דעם איז די אור, נישט דארט behind דעם ווען איך גיי דארט אנקומען, דא אונטער, דער בעל שם טוב האט געזאגט, ביי דיך אונטערן פריפעטשיק, דארט ליגט די אוצר. Yes, yes, און it's די אייבערשטער זאל געבן די כח הערשי, זאל מיר געבן די כח, און אם ירצה השם מ'וועט האבן נאך אזעלכע גוטע questions, מ'וועט קענען דורכלערנען און דורכטון, און קענען share ן. אמן אמן אם ירצה השם, thank you יעדער איינער וואס האט אריינגעשיקט א question, כ'וועל נאך צוריק קומען צו די questions אם ירצה השם, אויב נישט איז עס גוט, אפילו אויב כ'וועל עס נישט ענטפערן אין די Q and A איז עס גוטע concepts פאר מיך צו develop ן א שיעור אויף, צו צו אריינצוגיין אלף בינה און איבערלערנען, I appreciate everyone, יעדער איינער, appreciate יעדער איינעמ'ס feedback וואס כ'באקום צוריק, און אז מען enjoy ט עס און מ'האט הנאה, thank you השם איך enjoy עס אויך זייער שטארק, און bless you א לעכטיגע חנוכה, א פרייליכע חנוכה. לעכטיגע חנוכה. Thank you יענקי. העלא, דאס איז הערשי קרויס. שכוח פארן אויסהערן די שיעור, כ'האף אז דו האסט הנאה געהאט. מ'גייט ארויפלייגן דא אסאך גוטע content, so subscribe, און אויב דו האסט הנאה, פארגין פאר א צווייטן, share. א', די ערשטע זאך איז, בינו, טראכט אריין. א', בינו, פארשטאנטו?